Kata Motha bo bai, BJP bo bai tongnai, IPFT rok, tak Tipra Motha wngkha Greater Tipraland. Dopha bai jak ba, akol kwrwi, gan kan gyan kwrwi bini, akol kwrwi borok rok, gyan kwrwi rok. Sir, phainai 25 salmari o je norokni hoite, NLFT ni hoite je lahar kasujakna hinwi tongo je 21 dopha dabi no rwgwi, tini borom gwnang chini Sir Daniel Marak no nukha chwng, jaga rok naimani bwskangni 21 tarik no rwgwi. Aborok le bobo hai rokni bisingtwi, tini borok bodol no bodol ki alada alada bodol no tong? Belai kheno hambai. Norokno jorao chini ang bwskango Vice President chini takhuk Korda Binay tongo, bo ATTF ni. Chwng puilano Tripura hani borokno hambai rwo, tei Sinjor TV ni tei norokno jotono khakchangma hambai rwo. Actually, borok je tini je saklaimani, chwngbo support khlaijak o jagao. Chwngbo already agi saklaijak. Thangnai 18/11/2024 ang chini Minister Tribal Affairs no meeting wngwi hinwi sidi nang tongo. Prai tak 2 mas kai tongo, borok tabuk rwya. Hwnkhe hai hai ang reminder letter rwkha borokno 15/1/2025 o. File process wng tongo, wngwi tongo simi sao. Hwnkhe Daniel bo hai khe nukjak. Hwnkhe chwng tini hai hai rwphikha, chwng o Daniel ni bonga kono chwng support khaio. Hwnkhe chwng bo haino hai borokno 15 din somoi rwkha. 15 din somoi rwmani pore borok khlaiya hwnkhe chwng bo haino onirdishto kalni bagwi nai 27 March o chwng kasunai chwng khe. Haiphano borokno chwng chini chwrairokno rohornai thangthung. Chini point wngkha tamo? Ang borokno sakha, agino sakha. Dakti meeting wngwi chini agini mayo pass wngjak borok baksa ADC o, ADC ni delimitation, ADC no phuarnani, ADC more power, ADC o police force, hwnkha khe ADC ni je land right, oborok khomota boksina tongmani boksiya tabuk chini chukti o tongo ta. Hwnkhe obo ADC ni samung. Hwnkhe borok khummo Chief Minister no borok chithi rohorkha Tribal Affairs Department no, jemon ADC ni full power, hwnkhe police force, hwnkhe foreigner issue, introduction of linear line permit, aborok wngkha nai diba, CM ni concern nai diba. CM bo meeting nuknani chwng chithi rijak. Tribal Affairs ni director chithi nuknani khum sena tani sajak borok wngya. Hwnkhe chwng abono bagwi tini memorandum tini ultimatum chwng tini ma rwkha, tangwi ma rwkha hwnkhe oro chwng tini borokno sakha, chwng oro 15 ta point rwkha, 17 ta point rwkha, hwnkhe tei kaisa hwnkhe chini meeting ni main point hwnkhe 18 ta point. Tini ang abo kaham khe sai mano. Tangwi hwnkhe swkango meeting wngkha, constitute and implement committee for introduction of inner line permit. Kaisa committee ma khlainai, haino meeting aswk aswk himya. So 35 bosor lai thangkha tabuk committee khlaijakya. Sudu introduction of inner line permit bai simino kaisa constitute of implement committee ma khlainai. Hwnkhe tei kaisa khe foreigner issue ni bagwi. Kaisa implementation against the foreign national issue of Tripura. Aboni bagwi kaisa committee ma khanai, high level committee. Borok hai khe chwng phano bidesi borok tongwi ma naituk lainai ta, chwng phano committee ma khanai ta. Chwng khe naimani, kaisa committee khana nangkho. Ba chwng ATTF, NLFT, TMB, tak Daniel group, tak kwtal phainai rok group chwng kaisa committee khanai. Chwng foreigner rokno chwng naituknai, naitugwi je chwng rwnai. Haiphano chwng khe naio, government ni borok bai committee khe belai kheno hamo. Haino chwng twi rwmani ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe ADC, constitute a committee for implementation regarding the area redemarcation TTADC immediately. ADC o kwbangma chini para rok wngkha tongo. Aborok tabuk bo duljakya. Abo dulna khe chwng to nokhorwi phaikha, chwng aswk ADC ni biruddhe chwng saimaya. Aro minister to ADC ni officer rokno, aro ni minister rokno twi na Tripura ni minister twi competition kha se sam sam hai chwng saimanai le. Na borok sao chwngno list rwdi hinwi. Chini nai puisa, nai gari chwng tabuk naithoknai ba. Abo bagwino sorkar bahar nang kaya chwngo, ADC nang kaya chwngo, norok bahai chwngno. Chini o ADC delimitation no norok chwngno chubana bagwi. Haini meeting nung ni mase, borok meeting swngo ya 2 mas lai thangkha. Hwnkhe tei kaisa wngkha khe ADC ni more power 125, tabuk parliament o pass wngya. Chini ATTF ni wngkha onusare chini cabinet o pass khlainai Delhi rok ba. Tabuk Modi ji bai Amit ji borok tabuk parliament o kisa ya. So, chini simi ya le North East o Tripura All India o 10 ta autonomous tongo. Oborok ma khe khomota bare de hinwi chwng wngkha ta. Kintu Prime Minister si sokya, Tripura o implement khlai di si sokya. Hwnkhe wngkha police force, ADC o tabuk khlaiya. Hwnkha hwnkhe a police force khlaina hwnkha to ADC simi maya, kaisa tongwi simi ya phan nango. Hwnkha bagwi chwng saka, o jaga o 16 number point o, to hold a high level meeting in the presence of CM, Manik Saha bai nango, CM bai. Abo meeting khlai khe aro joto pass wngnani, abo bagwi meeting khlai di hinwi chwng tini ultimatum kha. Karon bo already sak nangya. Chini borok khe nisi sak nang tongo. Tei kaisa khe to hold high level committee Home Minister bai borok abo proceed khaithwng. Oro nang meeting ni bo khaithwng. Age meeting khai to silai tongo, oro hwnkhe borok chwngno nung nugwi se Delhi meeting khaio. Ang aphuru ba ceasefire phuru Delhi plane kasna kaisa kok ble. Ang communication khlainai ble. Ang aphuru 3 mas Delhi tongwi borok kok salai ble. Delhi ni aro ni DG thango, secretary thango, chief secretary thango, meeting khaio. Tabuk accord phaimani, ATTF bai accord phaimani le, TN bai accord phaimani le, chwngno meeting swnam liya, tabuk chwng borokno koyekta likhito bhabe. Omo hai khe chithi rwma bai ya, meeting wngna nango. Obo bai chwng bono koikha. Edi norok bono koi rwna meeting wngya kha, khajing no direct poramorsho wngkha khe. Ang sakha, norok tamo tamo wngnai. Norok meeting wngdi, nuk phang khe chwng lama kasui tongnai. Eba norok meeting ma wngnai. Hai khe wngya sakha. Na sir, o jaga o kaisa kok swngna muchungmani kok khe omo se. Je kwbangma o hai accord je agreement, government bai to agreement kwbangma wngwi phaio. Phiyaba tabuk bwskango lama kasuna thangwi tongo 21 tarikho. Hwnkhe kwbangma bai khe lama kasujagwi bo phaikha, kwbangma chwng thwngkwrwng bodolni bwkhago bo nukha, tini IPFT rok bo bai kheno lama kasulaikha, tini lai thanai bubagra bai twijujak Tipra Motha bodol bo omo hai khe lama kasulaikha, phiyaba 6 mas ni pore mannai hinwi lukurokno kok sao. Tini norokno bo hai khe kwbangma nokni manthai rok manya. Oboni bagwi je bwskango 21 tarikho lama kasunai thango, phiyaba lama kasuma bai simino je o manthai rok mana mano ba bo hai tamo khainai bwskango no? Na, dabi mana hwnkhe, abo kisa na hwnkhe, ma kha abo chalai tongo. Nga chini bo haino accord o swkangmani ba, nwng tabuk swngkha. Immediately implement of peace accord between the Govt of India, Govt of Tripura and Tipra Motha. Tipra Motha ni president sahab ba, chini TUIRC ni advisory chairman BK Rangkhol, chini bobo meeting o tong ble, bobo accord o phaikha ble. Chwng oro narwkha, 15 number o, chini meeting o. Obo Delhi aswk singya, oro ni pass wngkha no. Land right, hwnkhe political right, economics, development, socio culture, kristi, tai tamo chwng language. Aborno oro tam tam khe manwi Tripura o ba ADC o borok pass khai rwna nangnai. Oro pass wngwi se ayang o thangnai ble. Aro to chukti khlaiya soino. Haiphano himwi thangna nango. Ka chisi to bo simiya. 5371 jona no land ma rwnai, ha kwrwi rwno. Je patta manjak no to rwnai ya. Chini oro chukti tongo, chini minus o tongo. Hingke housing nok kwrwi bwsa bwsa nok ma rwnai, hingke rubber plantation ma rwnai, hingke abo swkang Guwahati thangnai Bodoland ni administration rok rang nai bwkha, aroni CM bai meeting rok khlaikha, Pramod Boro bai. Aro bongorok bo haino same obostha. Bongorok kaisa wngkha kaham, aro bongorok wngkha university jora borok pori rimano, kintu chini oro maya TTAADC o. Aboni bagwi chini more power nango. Hingkhe bwskango chini Wngkha o accord o ADC o industry development tongo. Amo swkango wngkha o Soilen Prakash Jadhav Singh, Pratap Singh bai ang North East Small Development Committee ni chairman North East ni bai meeting khlaiya, prai 3 ghonta kok salaiya. Bo sao, 1 koti hoite 5 koti jora twi chwrai rokno chwng kwrwi mano. Direct loan phano rwi mano, subsidy khe rwi mano. Nwng Tripura o thangwi nini returnees rokno 1000, 2000 bangthung chwng borokno khoros rwnai, training rwnai, awareness program khainai, hwnkhe chwng date khlaiya hwnkhe phainai mas masni 25 tarikh o Soilen Pratap Singh, North East Small Industry Chairman phainai, phainai chwng puro phainai chwng joto returnees rokno 3000 wngthung, 2000 wngthung chwng thungnai, chwng awareness program khainai, erpor borok training rwnai, training rwinai chini borok borok sabolombi phainai sota. Hwnkhe borok phaigra situng, chwng obo meeting o tisanai. Hwnkhe tei kaisa renaming of place, market, hills and rivers, etc. Tripura o chini PK kok diba, ADDM ni kok diba. Bumung swlaijaknai, twimani bumung, twisani bumung, parani bumung, borokni bumung, ba sordarni bumung, omo hai kwrwi diba. Obo already wngkha pass wngjak, cabinet o pass wngjak, 95 laws abo tabuk borok notification khaiya, aboni tak swi hinwi chwng meeting khlailaikha. Aroni renaming committee ni chairman khe chini MDC Bidyut Debbarma, ang chwng bono jur kha. O sa meeting o sabla, wngkha 12ta, 12ta kha khainai hinwi. Nwng bag se rohordi saka. Nwng rohordi, rohordi chwng sadi saka. Gati khe tamo Hindu tamo Kokborok, Roman script, chini minus o tongo. Chwrai rok tabuk porikha ri manya. Jara ekbar bo pornai phangthung. Chini bagwi khoti tongkha. Oboni bagwi chwng totwi already meeting nung saka. Ei omo hai rok kok. Sir, thaising swngma tei se kiphilwi swngnai. Obo hai je sanlaimung ba agreement khlaimani. Swkango tini raja ni amolo bo bahai agreement wngkha, majra agreement rok khlaikha, triparty borok wngkha, kwbangma bahai wngkha. Phiyaba tabuk swk jora kaisa phano obo hai je agreement khlaijakmani. Tabuk jora mungsa mane puron khe maya kho. Tei tabuk je norok je oro kwbangma nokni tabuk to tini je saklaimani, Sir Daniel Marak bo je sakha 21 ta dabi no twi chwng oro andolon achuknai, lama kasunai. Phiyaba tini kok rwui kwbangma tini hathai kotor lai thangnai chini bubagra Pradyot Kishore Debbarma bobo omo hai kheno Tiprasa Accord hinwi, Tiprasa Accord hinwi hathai kotor kasukha o bukcha khlaiwi. Phiyaba aphuru bo kok rijakmani tini Home Minister borok gwnang Amit Shah bai rijak kha, tini CM ni bwskango no obo khe soi rilaikha. Phiyaba tabuk swk jora 6 mas ni kwrwi tabuk bosor kasa kasi kaui tongkha. Phiyaba mungsa phano tabuk swk jora rijaya kho. Hwnkhe tabuk je norok je koimung bwlai je ri tongo, obono twi le success bwswk jora wngnai bwskang rogo? Obo nwng ageo nwng nukya diba? Bo political leader, bo accord phainai, dabi dawa mankha ba? Tabuk o kwrwi o sotto kotha. Jampuijala bazar man san bagwi ba. O silai tini rokni bagwi nwng manle. Borok ba abo political man ba rwkhlai ba, sab rwkhlai tongle. O underground thaknai rok. Sabo khlaina rwkhlai kha nole. Khowai bazar bwrwi sab rwkha. Champa bo sab rwkhlai kha. Gulakati, tabuk bo Takarjala, Jampuijala, Okoriya sotto kotha, nini samungno nwng ma khlainai. Political rok ba neta chakha, rang mankha, aram kha tongkha, jati rokno gor khai sibde. Kintu tabuk chwng Tripura phaini mani chini chwrai rok. Baksa baksa nok kwrwi jaga kwrwi bwswk dukhu man tong sida man. Chini chwrai rok kha hamya borok no rwkhlaikha, rang gwnang rok kha jaga paina kha, borok gwnang kha. Hai wng tong le, aboni no andolon ma khlaina, thwi ma rwnai dophani bagwi. Tangwi manya nai ba? Tiprasa rok, chini borok dopha rok, khabainani kok kwrwi. Sir, 21 tarikh o ki salsani bagwi ki norok 25 tarikh. 25 tarikh. 25 tarikh o ki norok salsani bagwi de norok ah jaga lama bondo khainai eba onirdishto kalni bagwi de khlaijaknai norok? Onirdishto kalni bagwi khlaijaknai, chwng support khlaiya bono, karon chini, chwng to government no tini se memorandum rwo. Chwng to 26 tarikh o se, 27 tarikh o se kasunai. Hai phano chwng chini chwrairok simi dabi na borok kasuli kaiya ekoi dabi, ekoi manthai. Boni political dabi kwrwi chwng tini bo samani khwnao. Hingkhe ba tak somai chwng chwng hai se. Agi o Darlong secretary tongphuru chwng kaham kok salaio. Chini borok ba buchio. Hingkhe director Tiprasa agi tongmani Rabindra Reang tongmani chini kok borok buchio, kok salaio. Tabuk Brijesh Pandey chini kok borok maya. Chwng borok kok kaham khe thangkhe chwng chwrairokno bo malaiya. Tak director ba haino buini kok, buini borok ba. Abo mai khe kisa defect wngo kintu. Age rogo kintu age wngya ble. Daktino meeting wngkha, daktino khacha kha, hai process khlainai meeting khlaio. Tabuk khlaiya, sak nangya. Minister no saka khe minister ba haino khlaiya no hwno. Gabon bagwi no chwng tai kok naila kwrwi, chwng bwskango. Sir, tei sir, chini Tipra Motha bai India government tei Tripura government je implement wngya, Mothani implement abo khlai thung, tai chini 29 ta point abo khlai thung, khlainai kaisa kaisa khe abo thung. Wngwi tongo, baksa wngwi tongo, baksa le rwkha, obo to kaisa somoini bepar bla. O foreigner issue rok, inner line permit rok, ADC more power rok, abo somoini bepar. Phiya ba o rang rini borok chini 5370 jonani nok rwnani, pikari rinani, hingke land rwnani, aborok Tripura government samung le. Nga tabuk chini chwrairokno chwng tabuk samung tangmani government motamuti bagwi swmai jogajog khai tongo. Tak chairman phaikha tongma North East ni chwng tamo khai manai gwnang chini. So chini simi ya, chini public no chwng khlai rwnai kha. Belai khe hambai. Sir, wngkha je 25 tarikh ni je lama kasuma jaga o sudu nokni bodol simi da kasunai ya khe lukurok bo norokno bobo hai ma tong norok? Lukurokno koinai borok abo o dabi to chini dabi to sudu chini bagwi simi ya. Abo to chini whole chini borok dophani bagwi se. Chwng je phainai phaitung, haiphano ang kha khlaio, ang Thajimo director kok sakha, norok meeting wngya bagwi hai wngwi sakha, tangwi norok meeting wngya ba, tangwi norok aswk 2 mas 3 mas tongwi tongba, tangwi norok nok riya ba, norok tangwi jaga riya ba, norok tangwi pikari riya ba, norok tangwi chini borokno industry riya ba, tangwi tangwi inner line permit khlaiya ba, tangwi kokborok bai Roman script norok tangwi khlaiya ba, norok gosijak le chwrai meeting o. Porikha rok tak chwrai rok rimaya, Bangla medium bai, Bangla script bai, baksa baksa giyan kwrwi rok, Devanagari basa bai tongo, akol kwrwi borok rok. Abo bagwi ang koinang chumkha sorkar no. Amit Shah mara ada aswk rang khlai pura ada sabo. Nongni script tongkha, nongni script khainai, foreign basa bai khlaiya. Akol kwrwi, gan giyan kwrwi bini. Bai khe English bai khe, bong office script tong, lachiya ya, dekhe ya, bra, ya da. Nongni script tong, script, tang chini script bo tong le, Tiprasa script, ang hayung World Borok Nation, the Golden History of Borok Nation, writing script and counting, in Kokborok ang simen, pholak thai simen tong le, abo bang khlai da. Lachima singcha kok ya da, rana thang je, bong masa sa sung sa, Delhi tang sa tang nai, buni Ingraji basa bai Roman script khlaiya. Nwng khe bahai English kok bai swijak sa, lachiya deya, bo hamya phaio. Chini Kokborok sinani Roman script se appropriate wngkha ba. Bahai khe Bangla bai se pori bai ba. Bangla khlai di, English bai khlai di da. Pori kha da je bai. O Tripura bo ni ba central bo ni ekha niyom tong bo. Kaisa kaisa manai. Dok ta khlai di da ba. Tangwi kaisa khlai di ba. Borok ni hamkrai ni bagwi nai pakta pasai bai khlai di. Bangla bai khlai mandi bo. English bai khlai mandi bo. Roman kok bai, Devanagari bai se khlai mano. Chini Roman script bai khlai di ta. Aba meeting aswk bai nai sisa khlai di se ble, aswk kok bai ya ble. Abono ang BJP government bai jang sobo. Ama hai aje baje kok saya bai nai. Borok ni hamkrai ni bagwi se khlai di. Abo se belai khe hambai. Tei sa sir, obo je thaijikuni lai thangjak kogo ang, obono tei sa norok khosa thai khlaio. Tini political ba thwngkwrwng bodolo borokni dabi je khlaimani. Phiyaba chwng lai thangnai 2018 rogo nukha IPFT ni bwkhaktwi, Tipraland ni bagwi dabi khlai tongmani. Phiyaba tabuk norok to andolon khlai tongo, nokni manthai no sanwi tongo, ta bwskango norok lama kasuna thangwi tongo. Phiyaba IPFT rokni je Tipraland sanmani, je aborok hwnkhe nono o jaga bai mane kwrwngjak, obo hai rok to. Belai kheno abo nangmani kok sakha. Agi o kisu din age Congress rok bo Tipraland sanya da, borok no khai tana bagwi nai. CPM rok bo sankha ble, IPF to lagin sano. Tak Tipra Motha to ges Greater Tipraland. Chini bo, chwng Tipraland no tongo. Haiphano Phat chakhe 10 o borok pori manya ble, one, two, three, four, five khe thang le aste aste, kaisa mankha ulo tei kisa thanglai phai jago. Tangwi IPFT rok baimani ba Tipraland borok khomota tongwi se maliya, hwnkhe baikha. Hwnkhe tabuk Motha bo baiya, BJP bo bai tongnai. Phiya ba ang tini sana muchungo, Congress rok nang agi Congress ni amalo se PF forest land, proposal forest land hinwi borok chini borok jaga no segwi nai PF hinwi proposal khai. Abo belai khe dangerous. Congress, aro ni aphuru Congress ni administration rok belai khe hamya. Tai chini raja ni reserve, chini Tiprasa rok ni reserve jaga thangdi ba, abono swbai khibi rwkha. Tapos Congress, abono jekono party khaina swkang agreement khaina nango party ni borok bai. Borok political man jekon thwnai borok se borok naio. Nini o borok hamjaknai, borok kotor chak naio. Kaisa kusu neta kaham tongo. Borok dophani bagwi samung tango. Haiphano ang Congress no bo giri nai CPM. CPM no chwng tak buru jaknai di Congress, Congress wngano. O CPM sorkar aswk din tongma bagwi no chini dabi rok manya wngo. Oro wngkha wngwi. Tabuk BJP sorkar phaikha. BJP rok tabuk riyang tongkha. Thwngwi tongo chwngno rajniti khlaio. Chini borok ek kwrwi bagwi, aboni bagwi no o party party hinwi tongnai ek se wngna nango. Ek wngkha khe bebak no manai. Belai kaham. Sir, hwnkhe tabuk nwng lukurokno je kwbangma thwngkhwrwng bodol lekha borokni bisingo kwbangma tini sejalaimani nugo. Tini phiyaba kubuni political kubuni dophani. Kubuni dophani borok rok phiyaba chini manthaio kebengya, Tiprasani manthaio kebengya, phiyaba Tiprasani kiching Tiprasano tini social media phaiya kwnwi kebenglai tongo, jemon bubagrano kebengo, tabukno nogo sajago, omo hai khe mano chini borokni bisingo chini borokno seplaiwi tongo je manthairokni kokno sawi. Aborok le o hai netarokno nwng tamo sana muchung? Omo hai kotokgolo borok tongo. Thikhe bo jata kanta bukhukti gosa. Mane bukhukti gota. O wansa rok interest nai, BJP party ni borok interest nai, chini simi kono boi ta. Obo rok kha. O lamani haino mudu khaya borok uri thango. Amtwrwi no sanai no. Abo rok kono kwrwi. Ekhon chini him naha tai bolo se ta nango. Tabuk Motha hamya phano Delhi thangwi nai accord khai khna ble. CPM khe khlai mankha, Congress khe khlai mankha. Tei oino party khlai mankha, nwng Motha no kaham ma hwnwi ble. Nwng bono thangwi hamya hwnwi ba. Baksa baksa raja no haila khulaio. Bo to khlai ya ble. Chini TNV ni president, chini TYRPC ni president BJK Rangkhol chini advisor. Bo tong ble. Tang borok kaham samung tang tong ble. Tang India government khle BJP rok khlaiya, BJP no se selena nango. Omo hai salaimani mwthangwi nai ek se wngna nango. O nini ek sikrok suya neta rok ni kok bai choliya. History, itihas wngwi thanai. Abo bono no naya, ano naya, buino naya, history wngwi thanai. Haiphano Isorni o badong lai se chwng tini dukhu mano. Isor saya de bari o. Je borok rok ani chongjak borok rokno ano suriya, ano lobya hwnkhe, kubun dophani borok phai se ang borokno sabak phainai, bongni bihik, bwsa, don, sompoti, rang, ri, jaga bebak sagwi nanai saya diba? Abo Isorni kok khwnaliya, chwng Isorno suriliya. Hwnkhe khe tamo? Je borok ani chongjakno maniya hwnkhe, ani kok khnai tongkha khe, o dophano ang kubun jati rok jodi maniya, bini seleng khatinani maniya hwnkhe, ang bono sokomoi painai hinwi sao. Tabuk Tripura hani chini borok rok tai sokomonani hinwi sokpaiya. Raja bo khachikha, Tipra Motha bo khachikha, CPM bo Greater Tipraland sanlaha, Congress bo sanlaha, hwnkhe tabuk onyo party bo sanlaha, tak sanwi tongkha le. Hwnkhe tabuk o samo urumjak bo kwrwi. Aswk musu haino mayung khikrok swi swngnai, swngnai abo kunu ya. Abo swngnai tongthung. Bono o bachabo soitan, batpar no, chengta no, amtwi no, amtwi chengta borok rokno chwng follow khlai lang kwrwi. Isorno follow khlainai, bwskang harwi abo khose chini choba rok, chini manthai rok phaikha. Sir, hwnkhe tabuk je norokni manthai bwskango thangwi tongo, choba kotor khlaina thangwi tongo. Abono twi le hasteni je joto tong kosong lukurokno nokni bwkhaktwi bo hai kokrok kwcharna muchung nokni o bwskangni chobano rwgwi. Ani khajani Tripura hani borok dopharokno ang khlaio. Chini TNV khlainai, ATTF khlainai, NLD khlainai, tai kwbang sengkrak khlainai, tai Tipra Motha, Congress, BJP. Tei Tiprasa tongnai ang koina muchungo. Nokni issue to suru development ni issue si, rang ni issue si, rang bai bebakno khlai manya. Chini tabuk je chugui tongo ah jaga o, chwng minus o already pass khaikha. Ang tei haino hai sana muchung phiro. Introduction of Inner Line Permit abo mankha khe hatani borok Tripura tei habwi maya wngnai. Check se khlaijaknai hwnkha khe foreigner issue, introduction of Inner Line, foreigner issue. Bideshi bitoroni sino to painai, tongkha khe wngya. Hingke ADC ni more power, ADC delimitation, introduction of more power, develop of inter district development, ha? Police force. Hingke chini borok rokno wngkha land rwnani chwng 3 lakh chini borok rokno land rwdi, land kwrwi rokno sajak le. Dukan rwdi 3 lakh. Chini raja no kaisa governor khlai di, rajpal rok khlai di governor. Chini dabi kosto kosto wngwi tongo le. 28 ta prai 34 ta dabi ta wngwi tongo le. Hwnkhe Tripura hani borok no koyang chwng ta. CPM ni somoy CPM khlainai rok khe kwthang tongo. BJP phainai phai khe BJP khlainai rok kwthang thaio. Congress phainai phai Congress kwthang thaio. Baksa khe naima se wngwi tongo. Tabuk Tripura o chukti khlainai rok bo chini TYRBC ni advisor ni chairman BK Rangkhal, TYRBC ni chairman ni Tripura o onek rubber kai riya da. Kai rwkha, ta chini borok kunu party party aswk khlaina nangliya de, wngkha phai sai mankha le, hingke NLFT, ADTF khlaimani pore o chini bazar kwbangma chwng mankha le, chwng bazar manwi ta kwbangma borok jaga phaljak le, dukan kotor kotor koti koti tongkha le. Chwng borokno hambai ma rwo, teibo khlai di. Tabuk hwnkhe ang thajima nwngno sai riba. North East Development, Small Industrial Development ni chairman phainai, chairman bai chwng kaham kok salaikha, bo party phuru naiya, bo ang khnamani prai 16 ta bini industry tongo, chini ni, omai cement ni, hwnkhe bo sao ta, party to khlainai no, ma khlainai no, haiphano niji se akno nang sao, hwnkhe bo tabuk sao kaham kok rwlai ano, chwng 2 ghonta kok salaikha bini office o, bo sable nokni retirees rokni chakri ni buta sandi, usu jani bwswk bonai sandi, nokni industry ni training rwinai, wngkha loan nanani bebsa khlainai sable bo. Tripura ni neta rok tamo khe agi khlaiya kamai yang tongo, chwng haikhe gurina nango, chwng thang thangwi nai Bodoland o bahai khe choli, Dimasa o bahai choli, Assam o bahai choli, onyo jaga o Maharashtra o bahai choli, chwng thangna nai le. Bongni bai sini abo ekdom hor bai sak le. Gabagwino chini Tripura rok mang mokol muchungo norok kisa dormo kom khaito. Haiphano kubui kwthar khe himna nango. Aswk no belai khe hambai.